Pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica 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 curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica, pica pica. Pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica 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 curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica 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 curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita. Shonan tur, bonochi bonochi, pa mi ta un inmenso placer un bia mas ta hunto cu boso ketu bai Pika Pika Talk Show. Awe nochi, awe nochi nos tin nos como invitado George Benjamin Curiel, anto nos ta ban papia E promé parti, nos ta ban papia di ronkamentu. Bo ta ronka ora bo ta na soño? Ki señal esei ta? Anto, e di dos parti ta ora ku e hende hòmbernan a ronka kaba. Bo mes sa e E dicho ei ku el a ronka i no por hasi nada mas. Nos ta bini ku e parti ei despues di ocho or, anto esei ta e parti mas pika pika, ku semper Pika Pika Talk Show a kustumbrá boso. Men tin dos tipo di ronkamentu awenochi, shona. Pero Promé ku nos bai kuminsá, mi kier a manda saludos pa tur hende, tur hende ku ya kaba ta on huntu ku nos awenochi. Anto aya na Antillas ta dos or di mèrdia pasobra e ora a kambia shonnan. Dus nos mester a kambia e ora. Wintertijd a drenta, despues ya esei ta pone ku Antillas no ta un or mas sino dos or di atardi. Bo, shonnan, laga nos kuminsá mesora. Mi kier a kòrda bosnan ku Pika Pika Talk Show ta riba Instagram tambe, shonnan. Nos ta gatia tiki tiki, asin'ei nos sigui krese. Ta dor di boso Ku boso i huntu ku boso nos por krese, tantu riba Instagram, Facebook ku YouTube. Dus like, volg pa asina i kompartí ku Pika Pika Talk Show pa asina nos tambe por krese pa keda duna bosnan informashon, edukashon I sin tabú, sin protokòl, manera e kantika mes ta bisa, Pika pika no tin protokòl. Anto kòrdando bosnan, bonochi bonochi Ana, kòrdando bosnan ku ainda tin logá pa e inskripshon di e kurso di Boloshonan. Kòrda inskribí, laga mi sa bosnan por app mi, yama mi, anto asina e ora ei bo ta haña sa kiko tur e ingredientesnan ku bosnan mester pa asina dia shete di novèmber e kurso tuma lugá. Bon, laga nos ban, akinana e ta sali den pantaya. Ya. Tin vários kos ora ku bo tin lockdown ku bo por hasi, ta prepará bo mes, siña traha kos, entretené bo mes, tene bo mente sano, òf ya, bo ta entretené entretené bo mes traha mas yu. Esei tambe tin por ta, sigur sigur. Ah, mi kier a manda Un saludos pa Roxana Martes ku for di Aruba. El a kaba di app mi. El a mi di awel mi ta mandele un saludos den programa. Roxana Martes, bo ta van harte welkom. Sigur sigur den Pika Pika Talk Show. Anto shownan bo sa ken ta huntu ku nos awe? Den studio, Koffie! Koffie ta sin té awe, shownan. Koffie ta bezig ta kompañando Randy. Randy no ta su so awe, ke men Koffie t'ei on on. Koffie a disidí di sali fo'i bou di e saya di e señora. Señora no tuma mi na malu. Ok anto, shownan. Laga nos Ban kuminsá, anto nos ta ban yama George Curiel wèlkom. George, bonochi! Wèlkom! Rita, bonochi. Bonochi, George. I mi no ta kaba di bin bei di tur e sorpresanan ku bo ta hinka mi den. Pasobra derepente awor mi a tende ku ta asuntu di tin dos parti di programa, unu pa e mucha chikitunan manera nos, anto despues pa e mucha grandinan manera bosnan. Anto ta bon mi ta sinta duru riba mi stul ku mi a bin bei. Anto nos ta por mira ta te na unda nos ta laba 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 yega. Ke men pone bo seat belt numa. Masha ora mi tene mará akinan. Trouwens to, m'a siña si no ora mi tin di haber ku bo, mi mester kana ku tur mi kosnan bon fahá na mi kurpa. Pasobra ta kada bia ta un un sorpresa ta otro, un ta un ta otro. Ma nan ta sorpresa Sigur, sigur. agradabel, sí. Nan ta Sigur, sigur. Anto interesante, George. Interesante. Oh! Interesante. Bo sa kiko pasa Sigur, ku e sigur. asuntu di ronkamentu aki? Bo bai saka mi foi un baul no di 20 aña bieu. Pasobra Ah, na ke me aña ta, ta, aha. Pasobra na aña 2000 nos fundashon, Fundashon Kome Salú, Pensa Salú, Biba Salú, a bini ku un semposio tokante di ronkamentu. Anto mas aki rato mi ta splika bo kon i nos a yega na organisá e promé semposio aki na Kòrsou di den e Époka nobo aki ka kuminsá ke meni pasobra tur hende tabata den espektativa di ku ey nos ta bai drenta e era nobo di 2000 anto Dios sa kuantu kos no ta bai pasa. Anto nos a organisá den kuminsamentu di aña e promé simposio ku tabata tokante di ronkamentu. Anto mi ta splika ki ratu kon nos a yega na organisá e simposio ei i ku nos a akumulá un kantidat di informashon i ku awe gustosamente mi ta kompartí ku bo videntenan pasobra te ainda nos ta ripará ku hopi hende no sa kuantu efekto ronkamentu tin riba e kurpa humano. Pasobra tin hopi hende ta. Hopi hende ta ronka. George, warda mi, warda mi un seconda. Warda mi un seconda. Mi ta hañando um, Marjorie via WhatsApp. Marjorie, Pika Pika Talk Show ta via Facebook, YouTube. Bo por volg e programa. Mi ta spera ku bo ta bo riba Facebook ku YouTube bo ta buska Pika Pika Talk Show anto e ora bo por wak e programa. Maria Jimenez Robles, un brasa masha masha fuerte pa bo. Otro siman si lo mi yama bo ya mi por sinta kombersá ku bo trankilamente. Mi tin mas mas tempu pa nos kombersá. Eva. Angela Castillo, on on manera semper. Welkom Chaya tambe. Tambe on on. I tur esnan ku ta on awor aki, bosan ta van harte welkom, sigur sigur. I laga nos ban sigui ku George. George, kiko por ta okashoná e ronkamentu aki, George? Ronkamentu tin vários tipo. No, laga mi kuminsá splika promé. Mi ta un hende ku hasi investigashon, mi ta un hende ku buska informashon i dor di esei awe mi ta bai kompartí lokual ku mi a siña i mi sa i mi no ta un dòkter ni mi no ta un sientífiko. Mi ta djis kompartí i mi ta kompartí pa tur ku tende awe sa ku nan tin ku duna atenshon na e síntoma ku yama ronkamentu. Pasobra hopi hende ta ronka i nan no sa ku ronkamentu no ta djis un kos ku ta un malesa òf e ta algu ku ta asta destorshoná e bida sosial, e ta algu den e aspekto laboral e tin su efekto. Tur eseinan ta kosnan ku nos no ta para ketu serka nan. Anto ta importante pa nos sa nan, anto tene kuenta ku nan. Pasobra tin hende ku ta ronka ku ta un malesa hopi serio ku nos ta yama apnea di soño, slaapapneu. Esei riba Google i internet nos por haña hopi informashon di dje i esei nos ta bin bek riba dje aki ratu. Ma tin hende tambe ku ta ronka ku no tin apnea di soño. Nan ta ronka pa vários motibu. Un di nan ta sigur ta obesidat, gordura. Anto ta asina ei ami a drenta den kontakto ku ronkamentu. Pasobra ta tin un persona a hasi hasi nos kurso di limpiesa korporal, anto den banda su kasá tambe a hasi e kurso. A yega na final di e sinku simannan ku nos ta tin, e señora a bin bin kompartí ku nos ku su kasá tabata ronka, anto el a ripará ku el a hasi e limpiesa huntu kuné, el a eliminá peso, anto direpente Si di repente N ta ronka mas. Anto e ora ei nos a bai kuminsá buska informashon i mi ta papiando awor di aña 2000, ke men di 20 aña pasá. I danki awe ku bo duna mi e oportunidat, Rita, di por kompartí e informashon aki, pasobra te ainda despues di 20 aña tin hopi hende den nos komunidatnan, tantu na Kòrsou, Aruba, Boneiru, i tambe na Hulanda ku no sa ku e síntoma di ronkamentu ta algu ku nos tin ku duna atenshon serio pasobra e tin hopi konsekuensha mas. Anto Awo, pero George, pero George, manera manera Maria Robles ta skibi, su kasá ta flaku flaku, anto mi kasá ta ronka masha pisá mes, pero boka será. Tende, ta p'esei bo a bisa woi, laga nos, e, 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 ta bon ku bo, nos tin bastante ratu pa papia, pasobra ta hopi ku e papia tin. Pasobra, Ok. en efecto, en efecto, ora bo tin e apnea di soño, e no tin un relashon ku obesidad òf, òf, òf flakesa. Pasobra esei ta algu ku ta un impedimento ku bo tin den bo selebre. Anto por tin un hende delegá ku ta ronka te basha kas abou manera nan ta bisa. E ta ronka aki, bo ta tend'é ta ronka na Zak kai. palu pa bai dilanti. Oh, e ta ronka ku te na kai bisiña bo ta tend'é. Kompa laga. Anto e e e aspekto ei, e apnea di soño ei ta algu ku ta hereditario, e ta erfelijk. M'a topa hende ku mama ta ronka, wela ta ronka, tio ta ronka, yu ta ronka, ñetu ta ronka, henter famia tin ronkamentu. Pasobra ta algu ku nan no por hasi nada kuné. Manera mi ta bisa, malesa por lo general no ta erfelijk, e no ta hereditario, pero esaki no ta un malesa, esaki ta un síntoma. Anto e síntoma Pero, pero George, George, kiko Alo? Mi no a tende pida último, Rita. Mi ta skuchando. Kiko ta apnea? Apnea. Apnemia no, apnea. Apnea ta algu, algu ku hende ta nanse kuné den su selebro. Alo? Sí, mi t'ei. Mi ta skuchando bo. Mi tabata, mi tabata tendiendo Randy nan tambe den transmishon ta p'esei. Sí, viniendo back, ke men di ku e hende a nanse ku e síntoma ei, anto pa nan detektá esei, e tin ku bai, e tin ku pidi su dòkter di kas pa e bai un KNO, ke men di un keel, neus en oorarts, anto e ora e ta mand'el e bai hasi un slaaptest. Anto ora ke bai hasi e slaaptest, Den e slaaptest den un slaapkabine nan ta señalá ku e tin apnea òf e no tin apnea. Ma nos a dal un stap bai hopi dilanti promé ku nos a yega. Sí, sí, pero awor wara, wara, awor ta kiko, kiko e test ta enserá den? E test ta enserá, ta p'esei mi ta bisa bo, bo ta bula aki, bula allá, bula aki, bula allá, semper bo ta sorprendé mi. Bo no sa sigui ari, no sigui ari. Esei ta pika pika, no? Ta mesun kos ku, George, ta mesun ku ora bo ta kome un kuminda ku pika, no? Ora bo no ta verwacht e parti dje kuminda ki tin pika, ta nèt esei ta e parti di mas pika, ban serio. No, pero ainda, ainda e pika, e pika mes no a drenta. Paso, ora, ora kos tin ku, o ora bai forma, te ora tambe na pika. Ma viniendo back. Ai, ai, ai. Ora bo bai hasi e slap test, no te kos ku bo kere ya ene te bai hasi. Nan ta. No, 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 no. Eh, ba kere un kopo otro sí. Kao, ba kere, ora ke bai hasi e slap test, ta wak na te bai wak. Koi ta, koi ta funciona riba e tereno ku abo ta blo ta buska pa bai ei. No. No, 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 ami tin pasenshi pa mi bai riba e tereno ei. Warda mi, mi tin pasenshi, shownan. Sí, pero... Bo ta bisa ku bo tin pasenshi, pero esei ta leu dje kaso. Bo a bula bai, nos ta drenta e, e, nos ta drenta e slaap eh, kabine, e slaapcentrum. Na e slaapcentrum nan ta pone e hende, laga e hende drumi durante di henter anochi. Nan ta pone varios puntonan na su kurpa pa nan wak kon e hende ku ta drumí den e slaapkabine ei su proseso di soño ta. Anto su proseso di soño relatá na su halamentu di rosea. Kuantu bia den anochi e ta stòp di hala rosea? Anto dependiendo di e kantidat di bia ku e ta stòp di hala rosea ei, E ora ei nan ta determiná ku e tin e síntoma òf e no tin e síntoma di apnea. Apnea ta skibí A-P-N-E-A, apnea. Anto hendenan ku ta skuchando i ta mirando awe Pika Pika ku Rita, nan por bai Google i nan por bai wak, tin masha hopi informashon i tantu na Kòrsou komo na Hulanda tin un organisashon ku ta dediká su mes na e aspekto di e defisiensia di drumimentu ku nan ta indiká komo apnea. Anto e ora ei, ora ku nan a detektá. Sí, George, aki nana Angela Castillo ta bisa tegenwoordig doe je dat thuis. Kima bo mester bai echt drumi Na hospital, pero bo por haciele na cas tambe. Ke me aki na Hulanda anto. Ke me por ta na Antillas, ainda bo tin di bai haciele na hospital. Pero Si bo ta um, aki na na Hulanda bo por haciele na cas mes. Depende, tin dos, aki nan sigur mi sa ku nan tin dos sistema ku nan ta cheke. Nan por bisti bo e aparatuur, anto laga bo bai cas drumi kuné, I den un sierto sentido ku si bo síntoma ta mas heavy, mas grave, e ora e si nan ta laga bo drumi i pasa bo anochi einan. Ke men tin, mi no sa kon nan ta yega. na skohe kua di e dos chekeonan nan ta hasi, ma en todo kaso nan ta hasi e nan por hasi e chekeo ambulante òf nan por hasi el den e kabina na e slaapcentrum. Anto mi tin ku bisa tambe, mi a bisa ku masha espesífiko, e slaapcentrum pasobra no ta tur ora e slaapcentrum ta mará na un hospital. Tin slaapcentra ku no ta mará na hospital tambe. Ok, ok. Pero ke men mirando, mirando e situashon, George, e um, slaapapneu aki e ta um, un kos peligroso anto. Ku ta dediká Sumamente tantu peligroso. atenshon n'e. Sí, pasobra e ta afektá un sierto momento bo bo halament di rosea. Ta dor di ku bo ta hala rosea i pèrdè rosea, ta p'esei nan ta bisa bo tambe e ta halando pa muri. E hende ku ta hala pa muri ei no, ta su rosea ta bai lag'é. Pasobra ora bo nase, e promé kos ku e hende ta hasi ta kuminsá hala rosea. Anto ora bo bai, esei ta e último rosea ku bo a hala. Anto ora ku hende ki ta pèrdè rosea, e ta bai afektá entre otro su kurason i tambe su benanan. I dor di esei e ta bai pone ku hopi bia e hende tini síntoma di preshon altu, e hende tin síntoma di suku, diabetes, hende por tin síntoma di cloresterol, anto wo esun ku bo ta tin gana tende ya ta bini ku e hende por tin síntoma di desfunshonamentu seksual, ke men di no erektil so, seksual, pasobra hende hòmber i hende muhé por desfunshoná den nan relashon seksual dor ku nan ta ronka i nan tin apnea di soño sigur i e ora ei ora ku nan mester tei nan no tei. Pasobra ki nan ta bisa bo ku apnea ta? Apnea ta ku ora ku mi mester ta na soño mi ta lantá i ora ku mi mester ta lantá mi ta drumi. Ta p'esei ku apnea di soño No ta un malesa solamente ku ta kai bou di asuntunan di di medisina. E ta algu ku ta efektá bo bida sosial, e ta algu ku ta afektá bo bida laboral, pues den hopi sentido e tin efekto riba bo bida en general. Ma hopi bia e hende no ta para ketu i dun'é su atenshon. Hopi bia e ta bira tambe algu ku ta bira un guera entre pareha. Tin hopi buki skibí tokante di snoring. Anto E bukinan aki ta skibí pa hendenan ku ta tin e ta tin eksperensianan ménos agradabel durante di nan relashon matrimonial, i nan ta hopi. Ok, pero awor George, um, e, e slaapapneu aki ta como voor mas tantu den hende homber of, uh, of hopi tambe serka hende muhé? Hende hòmber i hende muhé. I ta p'esei mi a bisa Sí, awor pero ei. kua, sí, pero e porsentahe, kua ta mas tantu? E ta mas tantu, asina leu ku ami tin informashon, serka e hende hòmbernan. Ok. Anto tin tin un edat mará na esaki? No, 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 no. Tin tin mucha di dies i sinku aña ta ronka. Mi mes a topa Pero varios caso di hende ta bisa mi cu nan tin yu cu nieto ta ronca. Ok, pero awor mi ke men di cu tin slaapapneu. Tende, Um, ta fe, ta fe p'esei mi ta chikitu tambe? bolbe, ta p'esei mi ta bolbe pone e énfasis. Ta ora nan, ora bo bai check, anto pa bo bai check, bo mester pidi bo dokter di cas, anto si, ta p'esei nos a papia awe. Pasobra hopi hende no sa ku nan tin ku pidi nan dòkter di kas. pa nan bai un KNO, anto pa e ora nan hasi e chekeo i nan sa ku nan tin e síntoma di slaapapnea. Bo kèche? Sí, sí. Pues, Pero awo, awo, anto, e ora nan ta detektá ku bo tine òf bo no tine. Anto, hopi bia ki ta pasa tambe, un kos ku mi ta por para ketu masha hopi esei dje ta hecho, ku tin hopi hende ku ta wòrdu tratá añosnan largu pa preshon altu òf pa kurason, ma nunka nan dòkter di kas no a puntra nan ku nan ta ronka. Anto den e kaso aki, no warda bo dòkter puntra bo. Pasobra e tambe tin su limitashonnan. Ora bo bai dòkter e bia aki, evidente ku ta vòlg nos a kewe, bisa dòkter, Tende dòkter, mi ta ronka, mi ta ronka fuerte. Dòkter lo ke manda mi bai tèst, anto insistí i pidi pa bo bai tèst. Ok, awo pero, pero George, eh, e, e parti, e parti di roncamento, un por ta ban bisa uh, ku e por ta e persona tin carni den nanishi? Sí, ta p'esei mi ta bolbe bisa trobe no. Tin varios aspecto. Ta bo bula bai, abo bula bai mesora den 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 e kaya di di apnea ei no. Ma ta tin hopi kaminda e kana promé ku nos yega einan. Ba bai, ba laga bo bai ku mi numa. Awor bo mes a bin bèk poko poko anto nos ta bai yega na dje. Pasobra no tur hende ku ta ronka ta pasobra nan tin apnea di soño. Pasobra bo bisa apnea di soño ta algu den bo selebrenan. Ma tin bia tin hende ku tin karni tantu den nan nishi komo den nan garganta. Bo, fuera di esei tambe tin hendenan ku tin un otro un síntoma ku ta nan den nan garganta nan huig, ke men di e lapi ku tin den bo garganta ei ta kai. Anto ta p'esei e hende ei ora ku e drumi den sierto posishon e ta ronka. Anto ta p'esei un sierto momento e ta mi e ta tende esei. Tiende tambe ku ora nan ta kansá nan ta ronka. Tiende ku ora nan dal bastante un par di kalè, dal un par di beter. Sí, sí, sí. Anto bo ta hari manera bo konosé un par. Rita, Rita, awor tami ta bira pika pika. Mi ta bisa nada, mondje dicht. Mondje dicht. Mondje dicht, mondje dicht. Antes tabata un nightclub ku ta tin na Santa Maria aki na Kòrsou, kaminda ku si bo bai mondje dicht, mondje dicht. Ma biniendo bek. Escuchando, mi ta escuchando. Mi ta contento cu tin bia bo ta scucha, anto bo ta laga e otro hende papia. Awel si. Papia Awel si. Por tin varios aspecto di roncamento. No tur hende, manera nos a bisa caba, no tur hende cu ta ronca tin apnea di soño. Ta p'esei ta ora bo haci un investigacion, anto e ora ei nan ta determina ku bo tin apnea, nan ta determiná na ki nivel bo bo apnea ta tambe. Anto tin algu ku nan por duna bo ku ta un aparato ku nan ta yama CPAP. E CPAP aki ta un aparato ku bo ta bisti ora ku bo bai drumi, anto ku bo kaba ku tur bo otro funshonnan ku bo tin den kamber einan, anto e ora ei bo ta bisti bo CPAP. Anto bo ta drumi. Anto. Anto e e e aparato e aparato uh, CPAP ei, Jenny de Wind, masha danki. E CPAP ei ta kon e kon ta ziet eruit? Manera un astronauta pak? No, no, no. No, e ta dje monstruoso ei. E ta, e ta algo ku bo ta bisti over di bo kabes, anto Aha. e ta keda, e ta keda na bo danish ku bo boka. Manera nos ta mira awendia den tur e kosnan ku nan ta usa, entre otro pa e situashon di corona kinan. Anto bo ta Sí. bistiele, anto e ta na bo, pasobra e, e CPAP ta un pa bo haña un continuous airflow. Anto e ta sòru pa bo haña e airu, pa bo tin e rosea. pa bo no tin mester di ta hansha pa rosea, bo no ta snak naar adem. Ya? Anto, mi tin ku bisa seka, tin hopi hende ta haña nan aparato. Shonnan, si bo tin aparato no, sak'é fo'i kaminda bo tin'é wardá den kashi no, kuminsá us'é. Pasobra ki ta pasa, e hende ku tin un situashon asina ei, hopi biaha den dia e ta desfunshoná. E ta bai reunion, e ta sinta, e ta drumi den reunion. E ta kore outo, e ta bai te airu. I pió ainda ku e ta traha ku sierto aparatonan, esei ta peligrosísimo. Pues ta p'esei tambe tin pais kaminda tin lei ku ta bisa ku nan a detektá si kabo ku bo tin apnea di soño, tin sierto trabounan ku bo no por traha si bo no ta usando un CPAP. Anto e CPAP aki tin tin algu mas aserka ku ta e úniko aparato ku bo por biaha kuné rònt mundu sin tin mester di niun dokumento di aduana. Pues si bo tin un sertifikashon di dòkter ku bo tin bo CPAP, bo tin mag di kana kuné na bo man, subi avion, baha avion, pasa tur sorto di chekeo sin nan molostiá bo. Pasobra internashonalmente sa ku esei ta algu ku bo tin mester meskos ku un aparato pa sòru pa bo kurason sigui bati. Awor pero George, m'a komprendé ora bo ta usa e aparato ei no, bo ta haña manera ounke e tin awa den pero bo ta haña droge keel kuné, bo garganta ta bira seku. No, tin tin awendia hopi tipo di aparato y tin aparato masha moderno mes y nan ta traha a base di computarisacion y tambe tin di nan cu ta soru pa bo haya un cantidad di oxigeno, zuurstof, y tin nan cu e hende den e nivel cu e tin e apnea no tin mester di esey, pero ora bo haci bo chekeo Tin e kompanianan ku ta sòru pa bo haña e aparato ei, nan ta na bo presis e aparato ku ta pas seka bo persona. Ke men no ta asina ku bisa ami ku mi kasá ta ronka anto nos dos tin un aparato, nos dos ta. No, kada ken tin su aparato individual pa e usa su aparato. Pero awor, pero George, e aparato ei, bo ta bay bistiele ora bo ta bay drumi como e ultimo cos. Ke men ba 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 brasa, ba sunchi, ba hasi tur cos. Anto e ora numa bo ta bay bisti bo aparato pasobra si bo tin e e e coi astronauta ei bisti, ya, bo por hasi nada mas. Bo por papia tampoco, toch? Mi ta bisa bo un sierto momento Rita blijf bij de les. So mi kier sa ku awor e bo tambe ta manera ku ba ba rompa un tiki. Pasobra mi a kaba di splika awor na na plaka chikino ku ta ora di bo kaba di hasi tur bo funshonnan anto e ora ei bo ta bisti bo sipa Anto bo ta bai disfrutá di un bon soño. Ke men awor Sí, m'a ta esei, no ripitié, ta e m'a samenvatting, e ripiti, samenvatting. m'a m'a ripitié pa bo tende, pasobra aparentemente bo ta ke tende un bia mas pa bo tin sigur ku ora bo sugerí e shon ayá pa e bisti su sipap òf pa e bai chèk pa e no kore i bisa bo, No, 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 mi ta bisti e kos ei, pasobra e kos ei ta stroba mi di hasi tur e kosnan ku mi tin deseo di hasi promé ku mi pega soño ei. Pues, bo ta hasi tur e funshonnan ku bo tin di hasi promé ku bo pega soño, anto ora bo kaba bo ta bisti bo sipap, bo ta drumi. Ma mi sa di vários hende ku mi konosé den mi serkania ku nan haña nan sipap i nan no ta hasiendo bon uso di dje. I esei ta di lamentá, pasobra ora bo realisá ku e echo ku bo tin e síntoma di apnea, e ta pone ku no mesora, pero a lo largo bo kurpa ta bai desfunshoná, e ora ei lo bo bisa, Ai, si mi ta sa! Anto den e kaso aki, un tin asuntu di si mi tabata sa. Awor aki bai e informashon i de paso danki Rita, danki pa duna bo videntenan e pida kos akinan pasobra bo a denominé komo un algu kayente, sí, e ta kayente i pika pika pasobra hopi hende asina bo kuminsá bai den kamber, kuminsá papia asuntunan di den kamber i riba kama, mesora no nan orea a spits. Ma den kamber no tin muchu mas kos pa hasi ku no ta solamente e kosnan ku te ainda nos ta realisá ku nos ta hasi i ku nos por hasi. No, mi ta, mi ta, George, mi ta komprendé, mi ta komprendé esei, pero loke, loke mi ke bisa ta, no, manera un otro pregunta mi ke trese dilanti, wak, m'a M'a puntra hende e siman aki, anto tin hende ta bisa mi nan nan a konformá nan mes kaba ku dia den dia afó nan ta kana ku un banda di nan nanishi ta será. Anto tin ora ora ku nan bai drumi tur dos nanishi ta klap sera, anto e ora nan ta bai hala rosea via di nan den nan boka. Exactamente. No, en berdad, bo sa, hopi bia nos, nos ta papia tocante di mil y un cos na mundo, no? Ke men, tocante di uh, orinamento, tocante funcionamento di nos tripanan, ku nos ta bai af, esei tambe ta otro tabu tambe, no? Esei kalke dia nos ta ban drenta e calle di bai papia over di kon e tripa ta supose funshoná. Pasobra esei ta otro kos tambe ku ta un tabú ku hopi hende ta skonde warda ku nan no ke pa bo sa ku nan ta opstipá òf nan ta konstipá. Anto nan ta dje opstipá ei i dje konstipá ei ku ni papia nan ta papia over di funshonamentu dje tripa. Ma esei ta un otro otro tópiko ku kalke dia nos ta toka esei. Ma biniendo bèk riba e Esei, esei, esei ta sigur, esei, Esei George, sorry, esei tambe ta sigur pasobra akinan na Hulanda door di onderzoek ta blijk ku kanser na tripa ta para na di dos lugá. Un te na Hulanda so, aki na Kòrsou tambe. Awel si. Dus esei nos ta keda pendiente kuné. Por ta pa e próksimo seizoen. Sí, pasobra ta hopi ku e papia tin, anto bo sa kiko ta mas ferfelu Rita? Ta p'esei ku durante di e último 33 añanan aki mi tin ta papia i ta kompartí, no? Pasobra manera mi a ripití pa esnan ku no a tende na kuminsamentu, mi no ta dòkter ni mi no ta dietista, ma mi ta lesa, mi ta buska informashon i mi ta kompartí e informashon aki. So tin hopi bia hende ta haña informashon, pero e no sa kiko pa komprondé òf pa saka for di e informashon. Anto nos ta ripará esei, por ehèmpel, awor aki ku tin henter e situashon dje pandemia ku tin akinan, ta yen ta papia yen kos, bisa yen kos un kontra otro, bo ta haña masha informashon konspirativo, bo ta haña yen, pero ku no ta na base di e base. Ya, pero biniendo bek riba esei, pues manera bo a bisa awor ei, ta bon pa nos realisá ku halamenti rosea ta un kos ku ta kuminsá fe ora nos nase te ora danki, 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 danki. Esaki ta un di e tipo di e CPAP-nan. Pasobra tin hopi tipo, esaki ta dos di esnan modernísimonan nos ta mira den pantaya. Nos sa ku aki tur kos ta pika pika i al kaso al kaso, dirèkt dirèkt. Ke men tin mester di warda wero pa bo bai wak. Eksaktamente. No, no, no. Nos téknikonan ta profeshonal bezig. Sigur, sigur. Bo sa, no tin kasualidat den bida. Anto nos t'ei pasobra nos ta komplementá otro. Rita, danki i mi ta kontentu pa esaki. Anto, biniendo bèk. Un cierto momento, Randy, bo t'ei? Randy t'ei, sigur, sigur. No, no, Mari por que t'ei. Oh! No, viniendo back, pues eh, ta importante pa hende sa ku fe ora ma nanse, ma kuminsá la rosea, te dia ku mi hala mi último rosea. Anto nos papiamentu ta un dushi idioma. Anto ora nos realisá kon dushi e idioma papiamentu ta, den papiamentu nos ta deskribí tur e aspektonan di bida, inkluso e halamentu di rosea. Un bes ku nos ta bai riba e otro ya, ku bo tin masha gana tende ya, ku ta e asuntu di baronka, pasobra baronka tambe ta relatá na ronkamentu. Aha, aha. Paso ora bo no ta ronka mas baronka. Awel sí. Anto manera, Awel manera sí. bo puntra mi, anto esei ta kuadra tantu pa hende hòmber komo pa hende muhé. Paso efekto di desfunshonamentu dor di borosea ta di influensha seka e hende hòmber i e seka e hende muhé. Pasobra ora mi a kuminsá splika bo un aspekto no, Rita, ta bon pa nos para ketu seka dje, pasobra ku nos mester realisá ku ora mi ta ronka ta pasobra mi ta pèrdè rosea. I tin hende ku ta drumi durante di un anochi, nan ta pèrdè rosea pa vários minüt. Anto depende esei un sierto momento bo t'ei of bo no t'ei. Awor ora ku bo pèrdè rosea ei, bo no ta durmiendo. Anto e soño ku bo a pèrdè durante di anochi, bo ta busk'é den dia. Ta p'esei ku e hende ku ta ronka ei hopi bia ora ku e ta sintá ketu, E ta bai te airu. Pasobra e kurpa tin mester di e sosiegu ei. E tin mester di e oksígeno ku e no a haña durante di su soño. Pasobra tin hende ta deskartá drumimentu. Nan ta bisa bo, Ai, nan ta mester drumi amo. Anto, ki ta pasa? Drumimentu ta importante pasobra durante ku mi ta drumi, mi kurpa ta regenerá. Pasobra e kurpa ku mi tin awe No ta e kurpa ku mi ta tini dia mi ta tini 25 aña. Konstantemente mi kurpa ta traha un kurpa nobo. Mi ta traha kabei nobo, mi ta traha uña nobo, mi ta traha kueru nobo, mi ta traha tur e partíkulonan di mi kurpa, tur ta renobá. Enton e renobashon aki ta tuma lugá durante e momento ku mi ta drumi i mi kurpa ta regenerá. Awor e kurpa ku no ta regenerá ta degenerá. Anto degenerashon ta ku mi kurpa ta kaba na nada. Awel si, pero awor George tin hende ku ta ronka, ronka te derepente nan ta lanta di un shòk ta tosa pa bai dilanti. Sí, pasobra e e e efecto di e roncamento bai dje leu ei, cu hasta e la haci cu nan garganta a seca, nan garganta bira aspero, bo nan ta bisa. Anto tin bia e ta bai combina tambe cu soñonan, cu cu nachtmerries. Tin tin masha hopi tipo, tin masha hopi aspecto den e asunto di drumimento i ronkamentu ei. E ta e ta un tema riba su mes kompleto. Ma hopi biaha nos no ta para ketu i nos no sa e detayesnan. Anto mi ta bisa tende, bo no tin mester sa tur detaye i no bo tin mester sa tur kos den nan profundidat. Ma sa si ku si bo ta ronka òf bo tin un pareha ku ta ronka, Por ta bo tin hasta yu òf nietu ku ta ronka. Sugerí nan pa nan bai buska informashon i sa mas tokante di e aspekto aki. Pasobra hopi otro síntoma ku bo tin ku bo ta eksperensiá ta relatá na e ronkamentu aki. Pasobra manera mi a splika e ronkamentu ta stroba bo di drumi optimal. Ok, George, aki nana mi tin, mi tin un pregunta pa bo. Um, un hende ku no ta ronka tur dia, i si e ronka, kiko e tin ku hasi? Manera bo bisa Ke men e awor no ei. ta ronka tur dia, e ta ronka de bes en kuando. Sí, anto tin sirkunstanshanan bou di kual tin hende ta ronka, manera ku mi a bisa, por ta kansansio, por ta uso di alkohòl, anto por ta e posishon den kual e ta drumi, pasobra tin hende ku drumi pecha riba ta ronka mesora, tin hende ku drumi di banda, anto esei esun ku ta su pareha. ku ta banda djei, manera bo bisa bo, te esun ku ta banda bo no, te por bisa ta kuantu or tin. Sigur, sigur. E por konta. Oh! E por konta. Oh! Anto laga e un sierto momento detektá kon e sirkunstansha ta, no bai rabia i kunsumí ku e hende. Di paso mi a mira mi amiga Sharil ei tambe ta bezig ta skucha nos i mira nos. Sharil, ke tal? Kon ta e banda? Anto. Sí, aki nan promé ku nos bai na Sharil, Maria, Maria Jimenez Robles ta bisa e tin un pregunta, Mi yu hòmber no ta ronka, drumi, e ta sinta papia ku hende i derepente e ta para ketu i ronka spanta spanta i loke mi ta hasi ta yam'é push'é p'e lanta i wowonan ta habri. Lo ta bon pa Maria laga su huisarts papia kuné tokante di e síntoma aki, anto wak kiko por ta e motibu. Pasobra tiene tambe ku ta sufri di un síntoma ku nos ta yama ousans. Ousans ta ku e hende direpente ta bai fe airu. Esei no ta manera nos ta bisa, no ta ku hende ta kai djimpi ni nada di kos asina, pero gewoon ousans ke men di el a bai fe airu un par di sekonde òf minüt, despues ta bin bèk. Oye. Pues, dun'é su atenshon. Awor nos ta bi, nos ta bini ku Sherry, George, Curiel, ami, Tabata stop di hala rosea 30 bes riba un anochi, mi a spanta echt. Aki dia dokter a papia ku mi, aki m'a bai NL. Vivisol ta ripará mes ora si un kos ta bai robes. Mi ta kere Vivisol ta por ta e aparato? E CPAT? Mi no sa, mi no sa. No, mi ta kere ta por ta pasobra tin kompanianan ei na Hulanda ku ta hasi e investigashon. Anto por ta ta na e kompania Vivisol nan a nan a chèk anto nan a bis'el kiko ta e situashon. Pasobra einan dor ku bo tin ziekenfonds, e ziekenfonds ta funshoná otro fo'i djaki, anto mi no sa e detaye ei. Por si bisa ku mi amiga ei ta bon altura i enderá kos pas'é un dos tres sin dun'é Zomaar. No, no, Sharil aki Sigur. e ta na tinu. Ok. Si, ba bira Vivisol ta un kompania. Juist, esei m'a m'a asumí. Anto einan dor ku bo tin ziekenfonds, anto ora ei e ta funshoná asina ei. Ok, ok. Pero awo, George, mi ta kòrda tempu ku mi tabata mucha, mi ta kòrda un geval kaminda un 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 persona a fayesé den den su soño. Anto mi ta kòrda ora ku hende grandinan ta ta komentá over di esei, e persona ku el a fayesé den su soño, anto e hende aki ta bisa, Òmbo, asina mi tambe ke muri, pasobra bo ta muri den bo soño masha trankil. Awor ken no ta bisa mi ku ta esaki derepente ta pòp serka mi ku no ta esaki a sosodé ku e persona. Tende, dia, dia ku mi bai na e otro lado ya, ku mi top'é. Bo ta laga mi sa. Mi ta bin komunika, no laga bo sa so, mi ta bin komuniká den pika pika ku Rita, anto mi ta laga abo i tur bo videntenan sa. Pasobra asumí kos no ta un kos ku nos por keda asumí djawe te mañan si yega nunka minda. Pasobra niun ka bai no a bin konta nos i nos no sa. Ma biniendo bek tin hopi aspekto no di hopi kos ku nos no sa i ku nos no ta profundisá pa nos sa. Anto ta p'esei mi ta bolbe bisa atrobe por ta mi ta keda elogiá bo, elogiá bo, elogiá bo, ma echo ta ku e temanan aki ta tema di papia riba, di kompartí, anto pa Tur hende ta na altura di buska nan informashon, pasobra hopi bia dor ku mi no sa, mi no ta buska pa mi sa. Sí, ok. Akinan nos tin, nos tin Teo. Teo, kon ta bai? Bonochi. Saludos Rita. I George, bendishon. Un pregunta pa George, bebementu di kos friu for di koelkast ta bon pa pa salui hende? Segun ami e ta mas malu ku ronkamentu. Ami no sa tende tende mi mes ronka. Un pregunta mas, ora bo sa kiko bo a soña, bo tabata drumí? Ta un pregunta hopi amplio i interesante. Pa kuminsá, tene kuenta ku nos tur su kurpa tin un temperatura. Anto e temperatura ei ta rondó di 37 grado. Anto nunka tin diskushon over di ki temperatura. Ai no, Rika, bo por a parti ku mi. Awa, awa kayente. Sí, ta posibel. Mi ke men di mi verwacht nada otro. Mi ke men di net nos a papia ku over di awa aki nan. Mi ta, mi ta trese awa pa bo un bes aki. Mo bisa bo ku bo por a parti. Mi ta trese pa bo un beki, shon. Pero biniendo bek, nos Sí. Bo mi ta spera bo. Tende ki eh, biniendo bek, hende nos temperatura di kurpa ta rondó di 37 grado, antes sei ta kuadra pa e Eskimo te na e hendenan ku ta biba na Patagonia na Argentina. Ke men no tin diskushon over di esei. Pues si ora nos ta bebe eh, líkido, evitá di bebe líkido muchu friu, No pasobra e ta fria nos kurpa, ma pasobra e ta hasi ku e ambiente kaminda e mikroorganismonan ku tin ku biba den nos kurpa tin ku biba, nan no por resistí esei. Ku tur e konsekuenshanan ku esei tin, anto e ora ei nos trakto digestivo no por funshoná optimal. Pues evitá di bebe bibidanan muchu friu. Nos ta mira e dianan aki tambe den tur e informashonnan ku ta bin tokante di e pandemia ku tin, ku tur e kos ei, ku nan ta sugerí pa nos bebe regularmente durante dia bibidanan lou, bibidanan kayente. Anto nos sa ku tur nos rumannan di oriente, di tur e paisnan manera China, Hapon, Tailandia, tur esakinan tur ta bebe henter dia Kosnan lou i kayente, pasobra esei ta bon i e ta yuda bo kurpa elevá su resistensia. Anto tur e mikroorganismonan benigno ta biba bon den e ambiente ei i bo ta saka nan benefisio. Pues tene kuenta ku esei. Ta tin un algu mas ku nos amigo a puntra ta ki ta atrobe? Sí, e tin un kos mas ku Theo a puntra. Warda mi, mi ta bisa bo. Paso ya el a, Jesus, sí. Bebemento di kos friu for di koelkast. Anto, un pregunta mas, ora bo sa kiko bo a soña, bo tabata drumí? Aha, sí, sí, bo ta drumí. Hopi hende no sa, ata otro tema atrobe, soñamentu. Anto e ora mesora nos ta trese nos amigo Hendrik adenda. Sí, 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 Hendrik Schotte. Tende, tende. Hendrik, saludos. Hendrik trouwens ta bezig ta volg nos. Sigur, sigur. Sigur, Dus sigur. Hendrik tei, Hendrik tei. Tende, tur anochi no, un hende ta soña por lo menos seis te shete bia. Tin hende ta bisa bo, ami si nunka mi sa soña. Si, tur hende ta soña. Ma bo mente subkonsiente no ta permití bo sa kiko bo a soña. Dikon no? Pasobra tin bia ora bo soña tantu kos den bo mes ta spanta. Ya? Anto nos Kreador a traha nos den un kurpa spiritualmente, mentalmente i físikamente balansá. Anto nos kurpa sa bon bon kiko ta bon pa nos, kiko no ta bon pa nos. Anto e kos ku bo a soña ei si bo ke kòrd'é, Pone un blòk kant di bo kama, bo ta hasi un anotashon, anto e ora ei su manesé meinta bo ta mira, ah, m'a soña ku piská ku tabata subi tera na bo de papia. Despues dia ora bo a kustumá ku e proseso di ta hasi anotashon di bo soñonan, a lo largo lo bo bin ripará, ey, mi ta keda kòrda basta kos ku mi a soña. Awor mesora tambe mi ke alertá tur hende, shonnan, no laga bo soñonan spantá bo. Tin bia tin hende ta soña algu, e ta haña masha miedu mes. Anto kòrda pa bo mes ku bo mente nunka lo no hinka bo den un situashon di perturbio, di hansha, di miedu. Tami ta bai buska ku a ta mas soña ku un hende kabei tal i tal ka bini kel hasi tal i tal, ta ami ta bai mara e pensamentu ei na mi soño. Niun hende no hasié pa mi. Ta mi eskoho e ta. Pero George, nos a djis es desviá fo'i nos tema, pero soño, ama komprondé di loke m'a lesa, soño, ora bo soña, ta pasobra ta bo alma ta bai keiru. Tende, kua di e 50.000 bukinan abo lesa? Mi, mi bai bisa bo ora aki, no, nos no ta kaba awe nochi. Mi ta di akuerdo ku bo, la p'esei mi ta puntra bo, kua di e 50.000 bukinan pasobra tin 40.000 otronan ku ami a resa. Bo komo di ta p'esei mi ta bisa bo mesora, pasobra ta masha hopi informashon tin tokante dje tema aki. Anto cada Awel si, mane Hendrik Scott, mane Hendrik Scott, m'a bisa bo, e ta on on Hendrik, Henk a Henk a comenta caba, bo tende? Henk di ta recomenda tur hende pa lesa bukinan di Dòkter Carl, Carl Gustav, Jung. Gustav Jung, si. Ma ki ta pasa? Si, ma Awor te ora bo lesa nan, bo mester por yega na e caminda cu bo por interpreta nan y compronde nan. Anto ta p'esei bo bisa atrobe, Abo a lesa 50.000 di esnan ku ami no a lesa. Bo komprende? Pasobra ta masha hopi buki tin i masha hopi aspekto tin i masha hopi aserkamentu tin. Bo komprende? Anto ta p'esei mi ta bisa ta un tema interesantísimo, ma tambe un kos mi ta mara mesora na dje, bo mester biba yega na komprondé sierto aspektonan. Anto tin sierto organisashonnan ku no ke ni papia over dje kosnan aki pasobra nan ta haña nan ku nan ta diabóliko etsetera, mientras esei no ta e kaso pasobra tur kos ku nos mente por kapta i komprondé e ta di nos ku ta pasando e momento aki riba e planeta Tera aki i ku nos por kompartí nos un ku otro. Rita ku mi, ami ku Rita i nos tur dos ku nos videntenan. Sigur sigur. Aki nan Ana Alcantara, Dushi, saludos, e ta manda saludos pa mi, saludos pa George. Poppy, Poppy Neumann, George, mi sa soña hopi ku pieu. Wak, nos aki, nos aki por interpretá un soño, pero na nos moda di pensa. E soño ta un soño di bo. Ta abo tin ku be wak kon abo ta interpretá e soño. Pasobra ta un mensahe pa bo. Un ta un mensahe pa Rita, ni pa George, ni pa bo bisiña. Ta un mensahe pa bo e ta. Men, ami bo Kiko, kiko pieu ta nifiká? Kiko pieu ta nifiká pa pa Poppy? Pero loke pieu ta nifiká pa Poppy, en ta nifiká pa Juanita ni pa Panchita. Awel si, ni pa Marichi tampoko. Dus e ta un soño, e ta algu personal. Exactamente. Anto un kos tambe, awor ku mi ta bai trese un dicha, no? Tur hende ku ta skuchando i ta mira nos, not'é. Tur loke ku mi tin ku sa, mi sa. Tur loke ku mi tin ku sa, mi sa. Lokual ku mi no sa, pasobra esei no ta mi koi sa. Anto si un dia lo mi tin ku sa, mi ta haña sa. Pues tur loke ku mi tin ku sa, mi sa. Awel si, boso tin un fecha ku no ta vense. Ma, uh, Marugia Margarita, bonochi George, un pregunta. Si bo ta un hende ku ta drumi licht, no ta drumi duru. I tur zonido bo ta tende i spierta masha lié mes. Ya, e, ami ta puntra si e persona aki ta drumi werkelijk. No, tende, tin varios nivel di soño, no? Bo ta bai den bo eerste slaap, tweede slaap, derde slaap. Awor, depende un sierto momento kiko e persona aki ke logra. Si e ke logra ke ta drumi un soño mas profundo, ke ta disfruta mas di su soño, tin basta kos ke por hasi. Por bai por ehempel riba YouTube, riba YouTube bo ta haña hopi zonidonan i hopi muziknan relahante ku ta yuda bo ku bo ta relahá i ku bo ta drumi masha masha dushi mes i ku bo ta drenta e ora ei e nivel profundo di bo soño, anto e ora ei bo ta saka tur benefisio di bo drumimentu. Awel bon, George, mi ta hañando señal di técniconan ku nos tin ku bai un break komersial. Dus bo por bai probechá bebe un tiki awa, anto un bes nos ta bin bèk paso awo e kos ta bai bira interesante. Awo, bo sa, Sigur sigur, Shanay, ta bira pika pika. Mi tin ku respetá bo técniconan, pasobra ta gracias na nan mi ta aki awe. Pasobra e kos ei mi no ta lubid'é mas, ku si no ta pa Oké, nan, anto. no ta tin ni e un ni e otro. Te ki rato. Awel si. Te un beshonan no skit un bes pika pika ta bek paso awor nos ta ban atende riba e otro parti di ronkamentu. Ora e homber chikitu a ronka el a ronka en berdad? Un bes nos ta ban papia over djesei. Aki nos ta bai duna un demostrashon kon bo por wak Pika Pika Talk Show riba YouTube. Nos ta kuminsá si bo tin un box di KPN, bo ta primi 201 anto bo ta haña YouTube kanal. Bo ta primi riba e konopi Kòrá. Ku bo pèltjesnan di links ku rèks riba bo remote control, bo ta bai links i bai ariba riba e tèrm zoeken. Do bo ta primi ok. Despues bo ta bai rèks na e toetsenbord. Awor bo ta bai riba e lèter P. Asina bo ta tek pika spasi, pika spasi, kaba bo ta tek talkshow. Kaba te abou n'e toetsenbord bo ta tek ariba zoeken. Bo ta klik riba OK ku bo remote control. Despues bo por log in i subscribe. Kada bia ku Pika Pika ku Rita bai live, bo ta haña un melding, un bèl, ku ta anunsiá bo ku Pika Pika a kuminsá. Anto asina ki bo por disfruta di un tremendo programa manera semper Pika Pika ku Rita. E kos ku mi ta pasando aden, mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, Abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botánicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel, laga bo les'é i firm'é. Na e momentu ei bo denunsia ta hasi. Kòrda! Bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violencia domestico ta para ora abo papia. Stima bo mes y stima bo yunan. Hoy quiero presentarle este nuevo producto que nos acaba de llegar, que está hecho a base de hierbas naturales. Tú que haces ejercicio, que necesita agilizarte un poco más, fortalecerte un poco más, activarte un poco más, aquí te tengo Mero Macho. Un producto que le hace honor a su nombre, Mero Macho. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Mi ke stima bo liber sin yun preshon. Mi ke stima bo liber sin ningun dolor. Mi ke stima bo liber manera bientu ku ta supla. Manera un para ku ta bula. Mi ke stima bo liber. Baby, please skucha mi bon. Mi ke konta bo loke ku ta biba den mi kurason. Ma ripará ku bo ta preokupá, ma ripará ku bo ta deskonfiá. Ku bo ta biba hansha pa nos no frakasá. Mi ke stima bo liber sin yun preshon. Mi ke stima bo liber sin ningun dolor. Mi ke stima bo liber manera bientu ku ta supla, manera un para ku ta bula. Mi ke stima bo liber, baby, please no deskonfia. Kada parti di mi kurason ta ki bo e ta. Pone bo man na mi kurason, siempre solo a ti, oh, oh. Dushi, mi ke stima bo liber, sin opreshon. Stima bo liber, stima bo liber. Dushi, ala serka bo min fula. Ku mi kurason pa bo ta bula. Dushi ala serka bo mi fula. Ku mi kurason pa bo ta bula. Ay dushi no no duda. Ku mi stimashon lo dura. Konfia mi ma no deskonfia. Mi tin sigur ku nos amor nunka lo frakasá. Ay no bai trae hende ku ker hinka boka mete. Ay no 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 bai trae hende. Ku ker hinka boka mete. Mi ke no stima otro sin un brasa di preshon. Algo mi bo pasa por. Den nos sigui relashon. Pa nos ta steal the show. Dushi ala serka bo bin fula. Ku mi kurason pa bo ta bula. Dushi ala serka bin fula. Mi kurason ta keda bula. Ay no ay dushi ban biba. Relax, relax. Dushi ban biba. Sin stress, sin stress. Ay konfia mi ma. Tene mi man. Mi tin sigur ku nos amor nunka lo frakasá. ke stima bo liber sin ningun dolor. Mi ke stima bo liber manera biento ku ta supla, manera un para ku ta bula. Mi ke stima bo liber. Sí, shonnan, un tin un kos mas dushi ora bo stima un hende, anto bo stim'el e liber. Sigur, sigur, manera On Time ta kanta, kantika, bunita kantika, un tin un kos mas dushi ora bo ta stima liber. Un ta bèrdat e kos ei, George? Kompletiko. George, bo ta ei sí? Bo comprende que me da bota bota un ser un alma liber, ablief? Eh, de amor ta encerrar libertad. Pasobra sigur, sigur. amor, un cierto momento, no me senti limi, no me senti limitacion. Anto, ese hopi hende no ta realisa. Anto, amor ta encerrar Aseptá mi manera mi ta, anto ami ta aseptá e otro tambe manera ku e ta. Anto esei ta e e e e e kon lo mi bisa e e esensia di amor. Ma hopi bia mi ta stima e otro òf mi ke e otro manera mi ke. Anto di manera mi ke ta ta manera ku e ta ta asina e ta. Awor George, laga nos, laga nos ban sigui heel even riba e parti di um, slaapapneu. Usando e aparato aki, uh, e persona aki, manera nos a haña un portret di Lisha Chacuto. Lisha, danki. Um, ma, usando e aparato aki, ta pa semper lo bo tin ku us'ele of ta algu tijdelijk? Ku pa nan lo bisa adaptá e situashon di e selebro ku esun ku tin e defisiensia ei por skapa di dje. Nan tin pensá. No, mi no ta tende bo, George. Ku nan ta un chip. Mama, no ta tende bo. Mi no kambia nada, mi amor. Awor si e ta duidelijk. Mi tei, mi tei, ke tu bai? Awor, e pregunta un bia mas. Si. Un hende por kura di slaapapneu? No. Si m'a komprondé ku tin investigashonnan ta wòrdu hasí pa haña un ke otro, bo mester sa awendia tur kos ta chip, ku nan por implantá un chip den e selebro di e hende ku tin e síntoma ei, anto dor di esei un sierto momento e ta bai haña ménos efekto di e ronkamentu ei. Pero esei es por ber. No, ami sin ke niun chip den mi kurpa. Dios mester libra. No way. Bo sa kuantu hende ta tin ta kana ku kuantu chip kaba pasobra tin hopi situashonnan, tin hopi situashonnan físiko ku un sierto momentu asta nan ta bisa bo ku nan yega asina leu ora ki pa Alzheimer, ke men mira nos ta yama tur tipo di demensia Alzheimer, Ma tin sierto tiponan di demensia ku nan por hasi algu kuné. Anto tambe esun otro un ku ta ruman di Alzheimer ku ta su nomber bai ke mi boka awor kinan ku hende ta tembla ei keme? Parkinson? Parkinson, sí. Parkinson ta konosí ku nan ta implantá serka hende un chip, anto e hende ei su temblamentu ta sea mengua òf kita mes. Oké, oké. Pues no grita duru asina ei, ami sí no ke chip. Pasobra tin sierto sirkunstanshanan awendia ku chip ta yuda. Anto no chip pa nan wak ta uda bo bai ku ken bo ta ta o banda ken bo a kana o bai ken bo a sinta. òf banda di ken bo a hari. No, e chip ei ta un chip pa yuda bo hasi bo bida un tiki mas kómodo. Ok. Pero awor, George, pa pa e hòmber chikitu si no tin chip, no? Ainda no. I mi no a lesa ainda, pasobra, ey, nada stra, ey, tin hopi, tin hopi aparatonan si ku nan ta utilisá ku ta yud'é. Ma nan ta mas nan ta mas kompliká ku e otronan ku te ainda por wòrdu usá. Ma bo ke pa nos drenta e kai, laga nos drent'é pa kaba pasobra nos ta keda drai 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 rònt, aki rato bo ta bisa mi ora a bai nos no papia nada. Tende, hopi hende ta papia over di henter e asuntu di ku desfunshonamentu erektil ei sin realisá ku e ta mará na un parti, un sierto momento, di e kurpa ku ta e parti hormonal. Anto hopi biaha kuidamentu ta yuda. Mi ta tuma semper un ehèmpel masha ekstremo. Kiko un toro ta kome pa e ta un toro fe dia ku el a su mama parié te dia ku nan mand'é plenchi? Ki e ta kome? Sí, ki e ta kome básikamente? Bon, ya, yerba tòg? Komo di komo di bo pensa tantu asina? Oh, ya, yerba, yerba, sí. Anto, anto asta tin bia ta kome yerba seku, hoi. Sí. Aha. Ya? Awo, nos ta kome Sí. tur e kosnan ku nos ta kome, ku no ta koi kome nai. Ma ora ku yega la ora de la bèrdat, nos ke, nos ke ta e toro. Shonnan, ban Anto kuminsá kaba. na promé lugá kome na drechi. Ban kuminsá kome yerba na drechi. Ban kuminsá kome bastante bèrdura vegetal i kome basta fruta. Anto ya kaba ei nos ta kuminsá mira ku e kurpa ta kuminsá funshoná otro. Dikon? Pasobra e kurpa ta kuminsá funshoná manera debe merese i ademas di esei e kurpa ta kuminsá produsí seka ene hòmber testosteron. Anto hopi bia desfunshonamentu di kompaisito ta pasobra e kurpa no tin testosteron. Awor, ki ta pasa? Nan a kore, nos no ta papia nada. E kore nos papia aki no, ta bon. No, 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 pero wak, no, e, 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 e kos, e kos ku ta pa lei, pa lei nos tin ku pone esei, pasobra uh, E ta algu ku bo mes sa, George, den nos hendenan e kos aki ta un tabú. Niun hende no ta gusta papia over e tema aki. Anto vooral hende hòmber, nan ta hunga masha machu, papia, papia a lo macho, no yu, ainda mi ta bai ku kiko kiko, pero puntje bij paaltje, Ta e kamber ei so so por bisa, si e kama ei por a papia, anto e kama lo bisa, mir'e no, mir'e hunga grandi ei, hunga manera masha toro manzinga, kaba kor ronka masha dia. Awel, shownan awe nochi, Pika Pika Talk Show kier a trese den programa algu, algu pa nos hende hòmbernan, ya. Esta lief pika pika ta awe, no? No, mi kier hasi bosnan konsiente ku ta algu ku, ya, e por pasa bosnan tur, pero e pro, e punto ta kon pa prolonguele mas tantu posibel. Kòrda, prevení ta mihó ku lamentá. Aweró, aweró ora bo hasi setenta añ, 75 añ, ku bo, ku bo hasi añ, anto ku bo top, ora bo bai baño ku bo mira e hòmber chikí pa bo bis'ele, mira aki si bo ta na bida wei bo tambe lo hasi añ. E hòmber chikí mester hasi añ sam sam ku bo. Ok George, laga nos ban. Ba kabe papia ahorita? Sí, no, sigur. Anto, anto es mas, mi tin otro invitado mas. Nos tin Glenn, Glenn Onekui. Glenn, bonochi. Bonochi, Rita. Bon nochi feestgangers di Rita en alle YouTubers. Danki pa bo invitacion, mi ta online. Ok, interesante no, bo ta van harte welkom, anto laga mi bisa bo, ta masha masha kos no, mi ta tin ku hasi pa mi haña Glenn den programa huntu ku nos, pasobra e shon aki no ta gusta ta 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 den kamera, e ta gusta ta den kamber si, pero no den kamber, dilanti kamera. Bo por bo por vertale mas tantu Rita ku mi ta mas riba background. Ban bisa esei nei. Mi no ta gusta ta den e front line. Korekto, korekto ke mi ta masha mi ta apresia inmensamente hopi ku awe te bo tei den Pika Pika Talk Show. Si George. Danki amor. George, ata nos ban sigui. Ke men fuera di kome salú. Pa mi, pa mi, no, Sí. e ora bo pei papia ku hende ku tin 18 plus ei, no, ya e ta hopi lat kaba. Pasobra ku e kos ei bo mester kuminsá tene kuenta kuné fo'i den bo hubentut. Pasobra awendia mi sa, por ehèmpel, lo mucha yònan bo puntra nan kilan ta bebe, un tin ku te bebe serbes òf bebe rum coke, no ta Hennessy. Anto Hennessy ei nan ta bebe no, anto kombiné ku sierto kosnan pa un sierto momento nan tin un funshonamentu segun nan optimal. Anto e kos optimal ta kuminsá dor di kuminsá kome na drechi. Kome pa bo kurpa traha e supstanshanan ku e tin mester. Anto un di e supstansha básikonan ku e tin mester ta testosteron. Anto ora bo sòru pa esei ta na òrdu, e otro kosnan ei tur ta bira bezak. Ma awor, mi sa kaba awor ki tin hopi hende ku ta skuchando i ku ta wak, ta esnan ku ta e diesocho plus ei, nan ke tende un kos pa yuda e kos ku ya nan no a duna atenshon na su momento debido. Anto ta p'esei. Sí, e ta poko, George, e ta poko flou. E ta poko flou. Sí, anto ta p'esei mi ta bisa, te ora ke ta flou mes, Kuminsá na kome tur dia bastante vegetal, bastante berdura. Pasobra tiene kier sa ku nan mester kome bonchi karni, bonchi di otro supstansha, karbohidratonan ku ta aros, funchi, loke sea. No, shodan. Kuminsá na kome hopi vegetal, hopi fruta, hopi berdura. Anto e ora ei bo ta pone bo kurpa den kondishon. Esei ta number uno. Number dos ta e aspekto mental. Hopi bia nos kier sa ku si bo sa ami ke homber di mi ei i bo sa ya ta nos ta hende grandi nos a bira no ya un ser humano ta manera humano sta ku otro. Ai no yu no e koe mucha yòn e koe ta. Tende, si tabata asina, no, anto nos Kreador lo a traha nos di un sistema ku ora bo yega na sierto edat, meskos ku bo ta mira ku e menstruashon ta bai, meskos ku bo ta mira ku otro kosnan ta sosodé, lo bo sinta riba pòchi wc un dia, ata e koi aki ta kai. Pasobra ya su tempu. No ari duro se pa mas hende tende. Ya su funshon no tin mas, mi tin mester dje. No, tur kos, manera bo bisa hoy no, tur kos ku mi a nanse kuné tei pa mi hasi uso di dje te dia ku mi ta shete pia boi tera. Mi ta ripití atrobe, tur kos ku mi Kreador a regalá mi pa mi Utilisá i kuida ta pa nan tei te dia ku mi ta shete pia boi tera. Anto, tin un par di aspekto mas ku ta bon pa nos para ketu, pasobra awendia tin hopi sistemanan, hopi suplementonan, laga nos yama nan asina, hopi pulchi, hopi píldora, hopi líkido, hopi kos ku nos ta bebe. Anto nan tei pa komplementá, pa suplementá e kurpa. Awor, ki ta pasa? Bo sa, mi tin un trabou i bai trai no. Anto e beton ku mi tin ku bòlta no, ta un beton pisá. Well, sa. Ma mira, den programa Rita, nan, nan tin un kos ku nan ta rekomendá, no? Mi ta bai buska un bòter dje pa mi dale, pasobra, no, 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 mi por faya. Ki ta pasa? Nan ta bai buska un kos, nan ta dale. Ora nan dal e kos ku nan dale ei, hopi bia nan no ta realisá ku nan kabelnan no, no ta na òrdu. Anto ora bo kabelnan no ta na òrdu no, bo dal un di e suplementonan ei, e ta dal bo bèk. E ta saka bo for di fushon. E ta bula bo fuse. Anto ta p'esei ku regularmente nos ta tende di hende ku nan fuse a bula. Sí, pasobra George, ta mesun kos ku nan ta bay buska e pelchi blou, Viagra, anto bo ta despues bo ta tende e hendenan a haña atake kurason. Kaba kurason tabata na òrdu. No, pasobra, pasobra e benanan no ta na òrdu. Ta p'esei awor nos a papia, ora nos a papia over di e ronkamentu, no? Ki ta pasa? E, Sí. e ronkamentu ta afektá e kurason, e ta afektá e benanan. Anto, un momento bo ta mira ku bo tin un desfunshonamentu. Anto bo ta bai, pa bo bai funshoná, bo ta bai buska e ora e algu Pa bo drecha e asuntunan pasobra no ta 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 macho man mi ta no mi ke men di no bo no ami kon bo bes bo kere un kos asina i ta bin tambe no e hende solamente ku ta pensa asina ma tin hende un sierto momento ku emoshonalmente nan ta sinti nan mes deskreditá nan ta sinti ku ya bo sa mi ta konta mi ta konta pasobra mi por traha e trabou ku mi ta traha ya mi ta tin bintisinku aña. Un tempu no mi ta konta bo un chiste mi ta konta bo un chiste hopi. John a hasi 55 aña. Anto nan a pone un fiesta p'e anto den fiesta su amigunan ta puntr'é John Kun je alles doen wat je deed toen je 25 was? Oh, zeker wel. Maar ik doe het alleen maar driemaal slower. Ik neem nu mijn tijd. Anto esei tambe ta un kos ku hopi hende ora nan yega na un edat mas avansá nan no ta realisá. E kosnan ku bo tabata hasi dia bo ta tin 25 ei no, Bon por hasi nan ku mes fervor dia bo tin 75 òf 85. Sa si ku bo por hasi nan, ma sa di bo limitashonnan. Pasobra e ora nos mete den ta otro aspekto, ta e aspekto di ku tin ta pensa ku e kos ei ta tres bia pa dia Of tin bia te hasta tres dia pa siman. No, Shoran. Tuma bo tempo. Mi ta kòrda semper akinan e disko di nos amigu Doble R. Tio ta bai laman. Oh, si, tio ta bai laman. Ma tio no ta bai laman tur siman. Anto ademas, ki ora ku tio bai laman, tio ta bai laman. Ya, anto esei ta importante, bo mester sa ku bo tin limitashon pa bai laman, anto sòru pa ki ora ku bo bai laman, nan mira na bo kosecha no, tio a bai laman. Ok, awor Glenn, Kon abo ta pensa riba e parti aki? Bon, e lokual ku George ta bisa einanan, e tin rason. Over di Mi ta mira, mi ta mira un kos manera pará na bo, na bo blusa. Ta te, te ariba el a bin para? Para na mi blusa. Bo ta mira ei? Wak, wak, wak bo zip. Ta kon yama E bo? mes no ta mir'é, e mes no ta mir'é. Sí, pero también Rita mi llama. No, ta, sí, Rita, también, también. También Ah, ja, oké, oké. Oh, maar Er is, spanta, er is, joh. er, no, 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 er is niks aan de hand. Rustig. E lokual ku George, e lokual ku George ta bisa, e tin rason. Um, um, si bo no tene kuenta for na yong, um, of si bo no haña e pide mee, um, den bo hubentut, den bo opvoeding, Bo ta un loslopende stier ku ku e opvoeding mayoria parti bia ku nos a haña komo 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 latino komo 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 latino ku nos mester presteer op allerlei fronten. En bo ta, bo ta, bo, bo, bo ta pensa, bo ta kòrda riba e kos ei, te ora ku bo yega sierto edatnan ku um, e ta bin hasi, e ta bin hasi bo falta e, e fertilidat, e, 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 e E ta bin laga bo na vruchtbaarheid. kaya. E, den hopi situashon e ta bin laga bo na kaya. Anto segun bo edat subi, um, maske bo kome di awe te mañan, tur soort di berdura, tur kos bon, op een gegeven moment het, het wordt minder. Un auto ku ta kore tur dia riba kaya, e mester bai mas frekwent garage. Awo, tin hopi suplementonan, en bèrdat, ku ta wòrdu bendé, tin hopi pílduranan ku ta wòrdu bendé, ku en bèrdat ta duna bo i por duna bo un efèkt, un naslag despues. Esei ta dependé ku ki mentalidat bo ta usa Un di e suplementonan. Si bo ta bai usa un suplement manera nos ta bende mero macho ku ta algo konosí bou di latinonan i bou di antianonan i tambe bou di heel veel jonge sporters no ta hendenan di edat so ta tuma ele pero mucha bo no por imaginá bo di mucha yongnan ku ta tuma mero macho. Increíble y hopi, pero ami ta conseha nan no manera semper di e no ta un cos pa bo pa bo yega y tuma y manera pa loco, bo por tuma ele, e ta traha di productonan natural, pero no ta un cos cu bo tin cu usa tur dia of bo ta bo ta usa henter e boter, no, bo tin cu us'e met mate, bo por us'e met mate. Anto bo tin ku tene kuidou semper ku si bo ta sufri di sierto problemanan manera hoge bloeddruk of diabetes, dan moet je, dan moet je altijd bo je arts, je huisarts raadplegen of je het wel kan gebruiken en hoe je het moet gebruiken. Dus esei ta cosa ku semper ami ta duna, nos ta duna, nos ta geef mee na e kliente ku ta ku ta ku ta ku ta kumpra E produkto seka nos. Pero awor Glenn, e e mero e mero mero macho aki ta un kos full a base di kosnan natural e ta Natural, traha? si, korekto, korekto. Ok, awor akinanan Poppy Neuman ta puntra si mero macho hende muhé tambe por us'é. No, e ta pur pa hende hòmber, anto e ta traha solamente ora ku e hende hòmber ta wòrdu gestimuleerd op e moment van un vrijpartij. Dus si bo tum'ele, bo por tum'ele si, pero e no ta bai traha, e no ta bai tin efèkt ku bo ke si bo ta tum'e komo. Si bo por tum'e tambe kada tres dia, kada dos dia bo por tuma un theelepel, esei ta gewoon pa bo, kon ta yama e kos ei? Pa bo mantene bo sistema, pa bo pa bo pa bo prepara bo sistema. Bo por us'el kada tres dia, no tur dia, kada dos tres dia bo ta tuma un theelepel, één theelepel, pa e drenta bo sistema. I si bo ke ègt bai inderdaad, bo ta bo ta kue un half uurtje van tevoren bo ta bo ta bebele, anto si bo wòrdu gestimuleerd e ta funshoná. Ok, ok. Hende e no ta pa hende moe. Pero awor mi ke men di Glenn, e e e produkto natural e ta bay yuda seka un un hende ku ban bisa e tin un par di aña kaba ku el a ronka? Bo sa ku tin hende tin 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 diferensia di hende natural nan sistema no ta tur hende su sistema ta mesun kos. Tin hende ku e no ta yuda, esei ta Miami kuné ku nan a bisa mi ku e no ta yuda esei ta un Esei ta un zwaar geval. Pasobra kon anto mi no ta bai bisa nan tampoco ora pasobra kiko bebe henter e boter. No, pasobra ta peligroso. Mi ta konseha nan semper di bai un huisarts i laga huisarts sigui wak kiko por ta e problema serka nan. Pero over het algemeen is het iets dat vrij heel goed werkt. Ok, anto esei esei bo ta haña na na Botanica El Gran Poder kumpra? Si, si, si ku nos bo ta haña el awor aki, si, korekto. Ok, m'a komprendé ku e kos ei ta bende manera warm broodje riba toonbank. Si, nos tene sinds kort nos tene in in de winkel, pasobra kon anto e ta bai vooral den weekendnan bo ta mira ku e ta bai hopi duru. Esei ta bèrdat, si. Pero pero bo ta bo ta mak e klientenan si konsiente di kiko nan ta kumpra. Absoluut, absoluut, absoluut. Mi ta splika hendenan precies, wak nos no ta entiende, mi ta kere ku bo sa esei tambe Rita, ora ku kliente bin serka nos. Ku maske nan bin ku un lista largu aserka nos ku nan ke kumpra den e tienda, nos ta un persona ku ta bisa hey kiko bo ta bisa ki produktonan, nos ta informa e kliente bon kiko nan ta kumprando i si nan no sa presis kiko nan tin ku kumpra mihor nan bai na un eksperto i tuma advis serka nan pa sa kiko nan mester kumpra pa yuda nan den nan nesesidat. Ok, ok. No, esei, esei ta barat, Glenn, pasobra ya, ora hende nan yega ku nan mester X kos, anto mi ta kòrda bo ta puntra nan, pasikiko bo ke kumpra X kos? Anto ora ku nan splika bo ta pa kiko nan ke bai us'el, anto mi ta, mi sa ku bo ta bisa, no, dikon bo no ta usa tal i tal, pasobra e ta mas efektif ku kiko bla bla bla. Klopt. Men esei, i ta p'esei, den e kaso aki, konosiendo Nos hende hombernan ku ya nan no ta yega papia e kos aki seka un hende straño. Bo sa, bo sa ku tempu a kambia Rita i Sí, mi sa. e eksperensia ku nos tin ku hende hombernan ta bin gewoon flat i asta hende muhé ta bin den tienda bin kumpra e produkto pa nan hende homber. Anto mi ta kere ku papiando over di kos openlijk Bo por yega mucho mas leu ku en bèrdat lokual ku George tabata bisa awor i lokual ku Abba tambe tabata bisa awor ei, ku e kos ei ta un tabú pa papia over di dje. Pasobra nos tur ke presteer, nos tur ke lopen, let loop ermee, pasobra kon pa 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 por demostrá ku nos ta ei. Pero e kos ei masha tempu e kos ei no ta konta, pasobra manera George ta bisa awor ei ku ora bo hasi sinkuenta aña, ya, but you have to take your time. Bon, ta 25 aña bo tin mas, bo tin ku tuma bo tempu pa start up e motor. Anto ya, tin ora bo mester un hulpmiddel. Pasobra kon otro nan ta usa Red Bull ku ku Hennessy. No, tur hende sa ku alkohòl ta malu pa bo testosteron i bo libido. Dus ya, pero nan ta bebe tòg. Anto Nan ta bebele pa tòg. kompensa, anto pa kompensera esei, nan ta dal un pil blou òf nan ta dal un mero macho. Esei ta, ya. Sí. Anto, anto, uh, uh, Glenn, kiko, kiko, um, eh, bon ja, eh, George tambe por, eh, por trece su punto. Eh, kiko nos, nos hende muhé como e señora of e pareha, eh, por dragen bij na e homber chikitu, pa tene e homber chikitu lantá? Heel veel stimuleren. No laga e, De no laga e, no laga e initiatief keda na e hon, na e hende homber, pero um, um, stimuleer e hende homber sus. Pasobra mas grande e hende homber bira, uh, mas e tin mester e stimulans di hende muhe pa prikkele. Ok. Um, uh, duna nos un ehempel. Of George, bo tin un ehempel? Bosan dos, bosnan ta hende homber, bin ke ehempel na o. Kiko Rita lo kier a tende ku ainda mi no papia? Aha. Pasobra mi sa ku nos tin limite di mas o menos un meia ora pa tres kuart di ora pa bai. Mi a bis'el e kaba, George. Pero e e e e e e ki tende pa ma si e ba ma ami a bis'el kaba, bo tambe a bis'el. Pero e ke e ki tende e kos e e e letter op bo sa kon? No, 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 Sí, pasobra mi ke, mi ke pa nos, nos siguidoresnan komprondé e kos na plaka chikí. Rita, bon wak. Awel, awor bo ta Si bo na ta, plaka Rita, largu. Rita, si bo tin bo pareha, Mami yo ainda. si bo tin bo pareha, si bo tin bo Bo ta pareha, kere, Rita? Na ki bo ta kere, Rita? Na plaka Abi? chikí? No, na plaka Bo di- largu, toch? Mami yo ainda. Ah, bon. Bon. Tende ki, Rita. Ta tin algu awor ku Glenn a bisa, no? Anto esei ta un aspekto ku den Glenn a bisa dos kos ku mi ke bai riba dje. Glenn a bisa pa kuminsá ku nos latino. Sorry Glenn, esei mi no ta eens ku bo. Ta juist e aspekto di latino e nos falta. Pasobra e latino, anto ta p'esei e latinonan sigur den nos islanan karibense aki, no, a drenta tantu. Pasobra e latino ta dediké na algu ku nos a lubidá hopi bia, ku ta e atenshon, e karisia. Te ora ku e hòmber ta sali kas meinta ta bai trabou ei no, mamasita ta bis'é tende ki pai, pasa un dushi dia awe no, anto kòrda pa bo kansa bo kurpa mashá, pasobra aweró no ta trabou tin. Te mende ya el a. George, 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 enero macho ta konosí bou di latinonan, Zuid-Amerikanen en Antillianen. Esei, esei m'a Sí, referí ma, riba ma dje kita ora ei. pasa, ma, mi ta, mi ta, sí, sí, bo referí na dje, pero mi ta bai riba e hecho, no, ku bo bisa nos ta latino, mi bisa no, nos falta e aspekto ei pasobra nos Oh, ok. mester e parti, e parti mental ei, no, nos no ta prepará e hòmber, anto te ora mes ku mi sa ku e hòmber no ta funshoná, no, mi ta sali bai tienda, no, Ora ku el a bai traha, mi ta wak ku mi ta buska un maro, kon nòmber dje kos otro bes? Mero macho. Mero macho, mero macho. Macho, mi ta pone na kas ei si por si akaso, bo kononé? Ya, Anto kiko ya. pasa? Ma ya, ma ya mi prepar'é pa el a bai trabou, pero no kansa su kurpa na trabou, pasobra ta trabou tin aweró. Bon, esei ta uno. Fuera di esei tambe, ora M'a puntra Rita over di lesamentu, no? Hopi bia nos pueblo ta un pueblo ku no ta gusta lesa i nos no ta lesa sufisiente. I tin Dank Dios e ta hopi kambiando. Sí, no, bo sa. Nos ta wak hopi kos anto riba riba internet mes, riba YouTube, riba riba Google, ta masha informashon tin. Anto Absoluut. e ora bo ta bo ta bai realisá un sierto momento, tende, E tuma bo tempu. Anto, ki ta pasa? Ora bo ta tuma bo tempu, vanzelf e hòmber su funshonamentu tambe ta bira otro. Pasobra nan ta bisa bo ku ta dura sigur un dies pa te binti i tin bia asta mei ora promé ku e hòmber ta den kondishon p'e hasi penetrashon. Correct. Pasobra e tin ku build up. E tin ku build up. Anto e build up un ta kuminsá aya bou. E Korekto. build up ta kuminsá aki riba. Ta den e selebro e build up ta kuminsá. Anto ora ku e build up ei a kuminsá, el a bai traha. Awor ta p'esei tin bia tin hende ta hinka nan kurpa den un situashon hopi hopi penibel. Pasobra nan ta pensa ku, ey, nan mester un erekshon. No! No ta erekshon ta e kos. Ta e wega rondó dje erekshon ei, ta esei ta e totalidat di henter e asuntu. Anto ora ku bo realisá esei, e ora ei bo ta realisá ku bo funshonamentu mester ta enteramente otro, anto bo ta suplement'é ku kualke sea di e kosnan natural ku bo a skohe pa bo usa ei. Tempunan ei ta tin algu otro promé ku ta tin tur e produktonan aki ku tabata masha popular tabata e e full full house. Ta tin hende ta dal nan full house anto amo nan Warda bo kurpa. Awor ki ta pasa? E no ta realisá su mes tambe. No ta e fulous ku el a bebe ei no, pero mentalmente el a kondishoná su mes no ku e fulous ei ta bin hasi su trabou. Anto ta p'esei mi a bisa awor i mi ta ripití, nos por papia dianan largu tokante di e totalidat aki. Anto hopi hende a scohe awendia pa the easy way out, anto nan ta dal un pildora pasobra tanto papia, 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 ay mi ta dal mi pildora, mi ta dal mi cos, cla ta, his boot. Anto Klopt. un ta sinti, un ta sinti cos ta bay. Klopt. Ya, anto a lo largo bo ta mira, anto nan ta bisa bo tambe, no, bo mester tene cuidou ku tur e pildora ku tur e por pasobra ki ta pasa tin nan ku e pildora tambe for di un punto komersial nan ta bisa bo bo tin ku us'é tur dia tur dia tin funshon anto bo mes mester kuminsá na usa bo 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 manera di pensa i konosementu ku bo ta sa ku mi no tin mester di e kos ei tur dia na e kantidat ku mi tin mester anto un kos ku mi a menshoná anto mi ta bolbe ripití atrobe ta Ku no ta e erekshon ta konta. Loke ta konta ta ku sierto momento e nivel di hormona den mi kurpa. Anto se ken di hòmber sigur ta e testosteron. Anto e testosteron ei un sierto momento ta yuda ku bo tin tur e funshonamentu ku bo tin mester. Anto Ah, e ora George, bo a spanta mi. Bo a spanta mi. Bo a kere bo ta bay bisa lenga. Dikon bo ta kai riba e lenga asina, Rita? Tende. Splika mi pide. Pasó, no, pasó, Rita no. Bo ta tei den e promé programa, parti di programa, no? Rita ta kore inka hende den den No, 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 mi kaya. sa, no, no, mi, no, George, George, mi konocí Glenn Rita. konosé mi Mi konocí, perfectamente, mi George. konocí Rita perfectamente. Anda ta hopi dia kaba Rita ta buska mi, buska mori di haña mi den e programa. Dus mi sa ta kende Rita. Danki, George. Awo tende. Dushi hende, Mi un ke dushi hende, un dushi hende pa bo pa bo Danki. kombersá kuné. Pa bo brasa, Mi pa no. bo intercambiar idea. Dushi hende. Dushi hende den e Mi no sentido. ke mi, Glenn, mi ke mi ke bo bo bira mi friend riba Facebook pa nos conversa pa rico paso mi ta tende ku tin kos ku bo sa ku mi no sa i ku ami lo ta tin gana ku mi lo ta tin gana sa. Awo, mi ta kere ku ta paso bo fite nos videntenan tambe un ser momento. George, Aki George. Glenn sa Ta ki gran sa ku nos no sa i nos no taña sa? Wak, ki ta pasa ku, ki ta pasa George, nos ta siña di otro. Anto lokual ku ta pasa, lokual ku ta pasa den e tienda, semper mi ta bisa den e tienda ta bin tantu hende asina ta bin den e tienda i semper tur dia tin un hende nobo ta bin, ku ta bin ku un kos nobo, bo ta skucha, bo ta siña i no tin chikitu ni grandi. Ni yong, ni bieu, pa bo siña fe dje. Anda tin hopi hende yong do di kompra. Awor aki tin hopi kos riba face, riba Facebook no, riba internet, riba Google. Anto mi ta bisa semper, lesa hopi, lesa ki tin para riba Google, pero no ku e tur kos tene. Kompara, vergelijk, diferente verhalen, bo sa kon anto ora bo ta bo ta bo ta purba di saka algo ku ta sona mas realistisch pa bo pa bo por apliká den bo Mi funshonamentu, ta, den mi bo. ta, mi ta totalmente di akuerdo ku bo. Anto, ki ta pasa? Ainda nos tin e situashon ku tin hopi hende ku tin, kon lo bisa, nan tin falta di informashon. Anto, e, e tema aki no ta un tema ku normalmente ta kòmbersá riba dje, pasobra ku No. E ta un, No, e ta un tabú. absolutamente. Anto, Klopt, anto unda lo mi, klopt. unda lo mi kuminsá? Anto, biniendo bèk riba ku loke ku Rita a trese den awor, ku ta un parti di e kurpa humano, ku ta e lenga, ku ta Ja. algu trobe ku un sierto momento ku hopi hende un sierto momento nan ta bula bai den e direkshon ei. Anto, un kos ta importante pa nos tene kuenta kuné, ku nos kurpa ta unifunshonal, ke mende tur parti di bo kurpa ta importansha. Manera masha ora mi ta hunga ku mi dedenan etsetera no. Anto echo ta ku nos por lo general Nan ta bisa, anto mi no ta di akuerdo ku nan, ma mi ta tir'é aden tòg awoki un ratiko, ku nos a bini for di e mundu di di animal. Awor, si bo mira den e mundu di animal, kon un pushi, un kachó, un makako, kon e ta cuddle su yunan, kon e ta e ta e ta Bo sa hunga ku nan. Tin bia orasnan largu. Ma nos a lubida e aspekto ei. Awor bo sa ki ta mas tristu? Ku awor ku korona a bini na moda, awor tur hende ta yora ku nos no por brasa otro mas. Anto e aspekto aki di humanidat di hende ta sumamente importante. E kalor humano. Anto, ta te ora nos realisá esei, nos ta kuminsá apresiá otro i duna otro e atenshon. Anto, dor di esei tambe bo ta bai kuminsá sinti e e afekshon pa e otro. Anto, bo por papia tokante di amor, bo por papia over di hasi amor, bo por papia di tur e kosnan aki, ma si bo no papia tokante di e kalor, Bo perde un gran pida. Ja, klopt. Sigur, sigur. Sigur. Sigur, sigur. Anto, anto manera akinan Alicia Chacuto um, ta bisa, paso tegenwoordig no tin make love. Tegenwoordig, um, um, tegenwoordig gaat het puur om seks. Daarom. Dus um, manera Speel. ami ku George, George a yegi bisa den pasado tin Tin un diferencia di haci amor anto cu tira palu. Exactamente. Esey. Awor, ah, bo sa Sí, ke es- me acorda awor, nan, ta e varios disconan ku tin di Sparrow. Pasobra Sparrow, no? A kanta masha hopi dje kos bo ta hari, anto nan ta bo sa tin bia nan ta kosnan pret no, ma ora bo tende nan anto bo ta bisa hey it makes sense because it's not the size, it's it's not the smell, it's not the taste, bo sa anto ta un totalidat e ta anto e tin asina leu kuminsá sigur un sinku seis kanshon no ku ta atendé ku e kos aki masha hopi mes. Ma nos ta skucha i nos ta tende nan, anto we laten het voor wat het is. Ja. Zonder, zonder er Ja. verder bij na te denken. Correcto. Ja. Correcto. Exactamente. Maar aki na Anto, manera, manera ta Poppy, bisa. Poppy Neumann ta bisa, um, eh, George, uh, legumai, lenga, Lenga ta importante den seksleven. Pero George no a bisa ku no ta asina, eh? Tende. George a keda ketu. No, tende, ta p'esei mi a bisa. Eh, Awor bo aki no ta, tin ku un ta ami excluí di, ta nada. Poppy di. Anto, manera Sí, anto, Anto, aki na na bo Poppy sa ta sigui kiko no, bisa, mi ta hari no. Kiko ta Bo hasi sa kiko amor tiene. i kiko ta tira palo. E, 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 Pop, eh, George, Poppy ke un uitleg kiko ta hasi amor, anto kiko nos ke men ku tira palo. Tende, si ta tempu mi ta yong, lo mi bisa Poppy pasa na mi konsulta. Ok. Awor tende, Ok. laga mi splika. Tira palu no, ta loke ku bisa mucha yònnan antes, pasobra mucha yònnan awendia nan a kambia tur nan vokabulario. E mucha yòn lo bisa bo ta e ta lòs un awa. Anto Un un acto di amor no ta encerá mucho mas cu tira palu. Tira pasobra ora bo ta lesa y bo a comprende y bo a yega na un cierto edad, anto ora bia sabi si pasobra bo bira bieu no, bo ta papia asina ei, no, pasobra mi a lesa y mi a pone mi mes na altura. Anto bo ta mira e diferencia entre cu mi a los un awa Anto mi ta tin un relashon amoroso. Anto un relashon amoroso ta un proseso e ta, manera mi bisa, e ta kuminsá no te ora ku mi ta sali bai trabou meinta no ku e e pareha di mi a bisa mi, Tende ki mi ta wada bo wero. Anto ya el a kuminsá kondishoná bo kaba. Anto ta p'esei awor mi ta kòrda ta yama e vidente ku a puntra ei a bisa, E ta kuminsá ku e totalidat. Anto e ta kuminsá den e parti mental. Anto ora bo realisá esei, bo ta kuminsá funshoná enteramente otro. Pasobra henter dia no, den bo orea i den bo mente a keda kologá Kòrda no kansa bo kurpa pasobra tin mas kòwero. Ya? Anto, Awor, depues. Ya, esei e ta prepará bo mentalmente. Esei ta un feit. Bo ta bai trabou, anto bo ta keda henter ora den bo kabes. Defunto Elly Suliana, mi amigu, a yega di bisa mi, Kada hari tin un nifikashon. Anto awor e kon Glenn a hari no, m'a gosa e hari yo. Pasobra Glenn a komprendé bon bon lokual George, e ami no mester pensera. di hopi palabra, ami no tin mester di hopi palabra. Mi no tin mester di hopi palabra. Mi no tin mester di hopi uitleg. Mi a bisa esei nei. Awor, bo sa, bo sa ki ta interesante tambe no? Ku Rita tin basta dia ta kore mi tras, asuntu di Oh, ronkamentu, bo ba tambe. ronka, no ronka. Si awor, ki ta pasa? Hopi hende ka ku awe ta n'e momento aki ta wak nos programa, la pensa ku ta un programa ku nos ta bai tin kayente kayente over di e kos ku nos Ya, no a papia ya, ei, ku te ya. esei nan ta ke tende. Ya. Anto echo ta bo bisa Rita tambe, mester por papia over di tur e aspectonan aki na un manera nechi y na un manera Correcto. cu tur hende ta scucha, bolbe scucha, Nada, sigui nada scucha, vulgar. te hasta bisa, te hasta bisa nan yu bin scucha. Correcto. Paso, ora bo por sinta hunto cu bo yunan. Den un den un organisashon familiar wak e aspektonan aki, e ora e ta haña un otro dimenshon. So e ora ei bo ta haña kurashi tambe di puntra, Tende, dikon tal i tal kos? Anto e ora ei bo ta bira sabí. Anto ainda nos un drenta e kaya un sierto momento di tur e otro aspektonan, pasobra e dianan aki nos ta tur ariba bou no ku korona. Ma mi ta kòrda fresco ainda den mi memoria mas o menos un binti aña pasá ora ku HIV ku tabata un otro un viro a subi pantaya. Tur hende ta ariba bou pasobra Nuende no ker a papia over di dje, dikon no? Pasobra e tabata mará na aktonan personal, aktonan íntimo. Nuende no sa ku ken, ku ken òf kon. Anke tur hende sa ku ta tin hopi hende ku tabata biba un bida paruntin, ma de eso no se habla. Anto awor aki nan nos ta nos den otro kaya ku ta e kaya di un otro viro. Anto asina ei un sierto momento nos a sigui bai, ma nos tin ku papia i nos tin ku kòmbersá si nos ke desaroyá. Korekto. Awel si, sigur sigur. Sigur sigur. Shona? Lamentablemente mi ta hañando señal di nos técniconan cu nos ta yegando na punto final di e programa aki un biaha mas. Mi kier aprovecha di bisa bosnan cu djabierne cu a cabe pasa ey na RTV shete Pika Pika Talk Show tabata na RTV shete cu e programa di Donorswet. Esunnan cu a wak e programa graag mi tabata kier bosnan feedback. Con bosnan a haña e programa? Mi a haña feedback di Ana Alcantara caba, anto uiteraard di Lisha Chacuto. Mi a puntra, m'a keda di haña kontesta, ki dia nan ta ripití e programa un bia mas na RTV shete, ke menshonnan keda pendiente, anto despues Pika Pika Talk Show mes lo bini ku un programa riba e parti aki di Donorswet, pasobra ta bo kurpa, ta bo desishon. Sigur sigur. Anto shownan kòrda inskribí pa e kurso di bolo, ainda tin un par di kupo mas. Bo por snan por yama mi òf bo snan por inbox den Pika Pika Talk Show pa e e kurso aki. E kurso aki ta online, dus inskribí. Anto asina e ora bo ta tuma tur informashon pa nos prepará pa dia shete di novèmber, dia ku e kurso ta bai tuma logá. I probechando esaki mi kier a despedí di Glenn Onoqui di Botanica El Gran Poder. Danki. Glenn, tabata un inmenso placer di tin bo pa prome bia den historia y y sigur sigur un danki di curason cu abo ta un dje fiel fiel sponsornan di Pika Pika Talk Show. Graag gedaan. Bo kier a bisa algo na nos siguidornan? Sigur no. Rita, mi kier yama bo danki tambe, abo cu bo technische team, tambe George como invitado cu tabata den bo programa awe. Danki cu mi por ta tey. Mi a siña hopi di George, en berdad. Aunke mi ta ta riba e achtergrond, mi no a papia masha, pero mi a siña hopi y e ta un placer George pa mi connect bo riba Facebook. Mi ta combersa y pidi cu Rita mas aki ratu. Anto danki pa e nochi y sigui asina Rita, bo programa ta creciendo y hopi bon. Pasa bon nochi. Danki, danki Glenn. Enton un bia mas dala danki pa kere den Pika Pika Talk Show. Absoluut. Sigur sigur. George, abo na palabra pa bo despedi di nos siguidoresnan, nos nos televidentesnan. Rita, mi ta kontentu ku mi ta bibu despues di e dos oranan aki. Pasobra. Si mi a, bo sa, si mi tin miedu, bo sa, mi a pensa, kiko ta kòrda mi? Anto ora ku awor e di dos parti a kuminsá ku mi a mira un 18 plus di plak den e pantaya, mi di, Hesus si, ta ta kiko e shoki ta bai hasi ku mi awe? Ma mi a skapa. Anto mi ta gradesido ku bo a duna mi oportunidat pasobra manera mi a bisa den e parti di nos programa e 18 plus a kita. Anto un ser momento ku nos a kompartí awe hopi informashon ku mi ta spera ku bo videntenan lo hasi uso di nan pasobra hopi hende no ta na altura di esaki i si tin hende ku si por si akaso nan ke tuma kontakto ku mi direkto, nan por hasi esei via di app 5999 524 1308. Anto e ora ei nos por entrekambiá i mi por duna nan informashon over di vários aspekto te asina leu ku ami ta na altura di esei. Tabata un placer atrobe y mi ta gradici bo tecniconan pasobra nan si sa cu ta pasobra nan tabata atento mi tin e oportunidad cu awe nos por a comparti cu bo videntenan y mi ta desea tur hende todo lo bueno pasobra ta hunto nos ta sigui crece como un pueblo. Ok, danki danki George, pa mi tambe ta ta un inmenso placer pa bo tei den Pika Pika Talk Show ku um, e tema di um, si bo pareha of abo ta ronka, um, ser alerta, tuma medida, wak ta kiko por ta e oorzaak di e asunto aki, pasobra e ta algo ku nos tin ku no paga tinu, un tinu so, ma sino dos, tres tinu ne, sigur sigur, anto ya e alargamentu pa e otro ronkamentu depende kon nos a biba nos bida, awel bibele konsiente, bibele salu, anto di mes e ora ei bai e ta bai te final. Sigur sigur, anto ya, si bosnan mester mas conseho manera George mes a bisa, bosnan por tuma contacto cu George of via George su su Facebook Messenger, anto si bosnan ke sa mas di e mero mero macho, esei bosnan por tuma advies of yama na Botanica El Gran Poder, anto Glenn lo duna bosnan tur tur luho y detayes en cuanto esey. Gerard, un saludos, un bon siman. Anto Ana, Ana Cara, danki curason pa bo ta tey un bia mas. Lisha Chacuto, Norma Gutierrez, danki. Ta dor di bosnan Pika Pika por sigui informa, educa y sin tabú. Corda shonan, corda deel e programa djawe, like, volg, comparti cu amistadesnan pasobra si nos crece mas hende ta wordo informa, educa sin tabú. Un bon siman, anto pa otro siman shonan nos tin e tema Pitch Impresarionan. Impresarionan ku tin un empresa chikitu, nan ta wèlkom den Pika Pika Talk Show, nan por bin papia di nan empresa, anto asina sera konosí ku e komunidat antiano. Ya, si bo tin un empresa chikitu, bo ke pa mas mas hende sa di bo empresa, tuma kontakto ku mi, anto pa un di novèmber bo ta bai ta den Pika Pika Talk Show, bo ta haña dies diesinku minüt pa bo por papia di bo empresa. Laga mi sa, bo ta van harte wèlkom, anto asin'ei nos ta yuda otro. Un bon siman, anto tur kos bon. Kada kos ku bo hasi, hasié di kurason. Te otro siman, shonnan. Pika pika, pika pika. Pika pika. Pika pika ku Rita, aki no tin protokòl. Sinta pa bo mira. Pika pika.